M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu woyera. Ambuye akhale nanu. Ndikulandireni kuno abale onse kulikonse kumene muli programu yathu ya Tilankhuleni Ambuye. Lero pa 4 March chaka cha 23. Mawu athu oyamba achokera m'buku la Deuteronomy mutu wa 26 ndime ya 16 mpaka 19. Ndipo uthenga wathu wabwino uchokera mutu wa 5 ndime ya 43 mpaka 48. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ni Reverend Father David Belo kuchokera ku Chiringa Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Mateyu woyera. Mudamva kuti anthu akale aja adawalamula kuti ukonde mnzako ndi kudana ndi mdani wako. Chabwino. Koma ine ndikuwuzani kuti muzikonda adani anu ndipo muziwapempherera amene amakuzunzani. Mukamatero mudzakhaladi ana Atate anu amene ali kumwamba. Paja iwo amawalitsa dzuwa lawo pa anthu abwino ndi anthu oyipa omwe, ndipo amagwetsera mvula anthu olungama ndi anthu osalungama omwe. Ngati mukonda okhawo amene amakukondani, mungalandire mphotho yanji? Kodi suja ngakhale okhomesa msonkho amachita chimodzimodzi? Ndipo ngati mupatsa moni anthu anu okha, mwachitapo chiyani pamenepo choposa wena? Kodi suja ngakhale akunja amachita chimodzimodzi? Chifukwa chake monga Atate athu akumwamba ali abwino kotheratu, inunso mukhale abwino kotheratu. Uthenga wa Ambuye. Abale ndi alongo, mwa Ambuye Yesu amene anatsika kuchokera kumwamba kusiya ulemerero wa umulungu kudzabadwa mwa Mayi Mariya wopanda tchimo. Lero mawu athu ndiye chitimetime cha Chikristu. Lero ndiye chitimetime cha Chikatolika. Chikristu si chophweka ayi. Chikristu chimafuna anthu omwe amamva mawu komanso kutenga umwini wa mawuwo ndi kuwatenga kuti akawagawire ena amene alibe. Ndibwerezenso, Chikristu chimafuna anthu omwe amamva mawu komanso kutenga umwini wa mawuwo ndi kuwagawa kwa anthu amene mawuwo sanawalandire. Chikristu chimamphunzitsa munthu kuti iye ataphunzira awatenge mawuwo kukhala mapu kapena compass pa Chingerezi yolondola moyo wake. Yesu adati kuchokera m'buku la Yohana mutu wa 14 ndime ya 6, ine ndine njira, ndine choona, ndiponso moyo. Mwa Ambuye Yesu ndiye compass, njira.
direction kumene ife tiyenera kuyendamo. Andi ngati tikuyenda munjira imeneyi ya iyeyo imene minga imasanduka kapinga, miyala imasanduka karapeti, kuti msewu umene unali wovuta kuuyenda koma poti mukuuyenda ndi Ambuye Yesu ndipo iwo asanduka mwini wa ulendo wanu, simungathe kukayika kuti mukafika. Chikristu sikungomwera mawu, kwatenga mawu ndikwatenga ndikwaswata ndikwayika mmutumo ndikutenga mavesi nkumayenda nawo. Kuloweza mavesi machapter aliyense akhoza kuchita zimenezo. Ngakhale kompyuta mukhoza kuyipasa ndikuyikamo zonse. Chikristu si chimozimozi kuti anthu andione kuti zimene ine ndikundavala anthu aziziwa kuti ine ndine mprofeti, ine ndine mneneri, ine ndine bishopu. Chikristu si zimene timavala pakhosi, si zimene timavala ngati mtanda pakhosi pathu, kapena kolona, kapena kuvala kantanda, kapena kuvala kolala. Sindikunena kuti zimene zitsapale tivale, zimaonetsa ofesi imene inu muli, koma zipitirire pa ofesi. Chifukwa Chikristu si ofesi wamba, ofesi yo mwini wake ndiye Yesu, ndipo mulole kuti Yesuyo amene ali mwini wache wa ofesi azilamulira ofesi imeneyi. Kuti anthu akaona zimene inu mwavalazo, kaya mwavala mtanda wanu, kaya mwavala kolona wanu, kaya mwavala nsalu ya kuchalichi yotani, anthu asamaone chovalacho, koma aziona zimene zili mkati mwanu mwa inu. Kuti mkati mwanu mukulongosola kwauza anthu kuti ine mukandiona mudziwe kuti ine ndimakhulupirira ichi. Ndipo anthu akakuonani azitha kudziwa kuti mwa inu makhalidwe anu, mayendedwe anu, moyo wanu ndi wa Yesu. Mwina pang'ono kangakhale kavuto kathu kena kamene fitili nako ndi kukondera, kuchitira anthu ena zabwinoko kweni iwo amene amakhala mbali yathu. Sikuti anthu onse amene amatidzudzula kuti amatifunira zoyipa, koma kuti iwo akuona kusiyana ndi mmene ife tikuonera. Mulungu amakonda aliyense, makamaka ochimwawo, kuti abwerere kwa Iye. Tidziwe kukonda anthu ena, ndipo akuti tidziwapempherera iwo amene amatifunira zoyipa. Mwa Yesu Kristu Ambuye wathu. Amen.